מי יבוא בסוד קדושים, אוודאי נישט שייך צו מגדיר זיין מיט ווערטער פון א בשר ודם. די גדלות פונעם הייליגן ארי הקדוש. אבער ס'איז ידוע ומפורסם לכל די הנהגה טובה וואס די בעל הילולא האט איינגעפירט אז מ'זאל יעדן טאג מקבל זיין פארן דאווענען די מצות עשה פון ואהבת לרעך כמוך. פארשטייט זיך אז דאס דארף זיין אחד בפה און ואחד בלב, ס'טאר נישט זיין געזאגט נאר פון די מויל, מ'דארף האלטן ביי דערביי, און ווען ס'קומט למעשה דארף מען עס טון. בפרט אין דעם טאג פון די הילולא דארף מען אוודאי זיך מתבונן זיין אין דעם מער, זיך בודק זיין אין דעם מער. ווי מען קען צולייגן אין דעם נושא. כל זמן אז מ'האט נאך נישט זוכה געווען. צו אנקומען צו די נחמת ציון וירושלים בבנין בית מקדשינו איז א סימן אז די זאך פעלט נאך, דא איז נאך דא ווי צו צולייגן און וואס צו צולייגן. און אזוי ווי חזל זאגן כידוע כל מי שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב, איז דאך דער פשט אז ס'איז דא ביי יעדן איינעם א חלק וואס ער האט נאכנישט געטון וואס ער דארף טון, וואס דאס וועט ברענגען זיין חלק ותן חלקינו, זיין חלק אין בנין בית המקדש. זאל דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן זוכה זיין בזכותו הגדול והקדוש, זאל מען זוכה זיין צו גיין אין די אמת'ע ריכטיגע אידישע וועג. בדרך הנגלה ובדרך הנסתר, און מען זאל זוכה זיין אז אלע אידישע תפילות זאלן נתקבל ווערן לרחמים ולרצון אין דעם טאג ובמיוחד, און מען זאל זוכה זיין די גרויסע בקשה וואס כלל ישראל ווארט און בעט שוין אזויפיל, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, זאל מען זאל מען אונז ענטפערן מן השמים בגלוי ובזמן קרוב, על ידי ביאת גואלינו משיח צדקינו ובנין בית מקדשינו ותפארתינו במהרה בימינו אמן.